E pinepine mātou te piʻihia mai nō terā mau ʻati, ʻia ʻū mau ʻati fifi mau, fifi mau, rahiraʻa mea ʻati pohe hoʻi. Terā nō te 45raʻa o te matahiti o te ʻāua faʻehau tūpohe auahi nō Pīraʻe, ʻua faʻahanahanahia te parau o te mau ʻaito e amo ra i teie tōroʻa, 50 atoʻa ra o rātou tei faʻafetiʻahia i teie poʻipoʻi nei tā tātou ʻia hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. I muri aʻe e 10 matahiti tē tītorotoro nei te pū numeraraʻa a te Hau i te tāpura haʻamāuʻaraʻa te mau ʻutuāfare, nō niʻa ana i te māʻa haere roa i niʻa i te utaraʻa, te uiraʻa rā ʻua topa ana i teie tāpura haʻamāuʻaraʻa, pāhonoraʻa i roto i teie nei veʻa. ʻUa here mā, i teie atoʻa pō e haere roa tātou i te fenua nō Tupuaʻi, i reira tē tāmāhia ra te mau marae e te tāʻatiraʻa Te Pū nō te Ao Māʻohi, ʻaita atu e fā ʻia ʻitehia tōna ʻāʻai, e ʻia riro atoʻa ra ei mātaʻitaʻiraʻa nā te mau rātere. I Tuhaʻa Pae noa tātou i te fenua Rurutu ra nō te haʻafaufaʻa i te tanuraʻa taro, 35 tā fenua tei faʻaʻohipahia nō te faʻaʻapu i teie māʻa, faufaʻa nō roto mai te mau metua, tei riro ei taipe nō teie nūnaʻa nō Rurutu. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, hoa here mā, ʻia ora na paʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei veʻa nā tātou, e nō te ʻiritiraʻa i teie nei veʻa nā tātou i teie pō, i teie poʻipoʻi nei, ʻua rave te ʻoire nō Pīraʻe i te hōʻē ʻōroʻa nō te faʻahanahana i te 45raʻa o te matahiti o tāna ʻāua faʻehau tūpohe auahi, tei haʻamauhia i te matahiti 1980 ra, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Gaston Flosse. E ono anaʻe faʻehau tūpohe auahi i te haʻamataraʻa mai, ʻāreʻa rā i teie mahana ʻua rāoʻa-roa-hia e 50, e mau tino ʻāpī ʻāpeʻehia i te feiā tei rave na i te tau faʻatuhaʻaraʻa. Tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Jeanne Tinorua e ʻo Sophie Gebel. Putapū te ʻāʻau o te tāvana nō Pīraʻe i mua i te mau manihini o tei tae rahi mai i teie poʻipoʻi nei. Te mau faʻehau tūpohe auahi o tei haʻa nei i teie mahana i roto i te ʻoire, e tae noa atu i te mau tūpohe auahi tahito o tei faʻatuhaʻahia. I rotopū ia rātou ʻo Martial Litam, tūpohe auahi mātāmua roa nō Pīraʻe, e ʻo Dino Grand, o tei mau mai na i te tiʻaraʻa raʻatira nō te feiā tūpohe auahi nō Pīraʻe. E tupuraʻa mai hōʻē ua rahi i te peʻau nō Tenaho. E mea rahi te taʻata i fifi i roto i terā uepū, e. Tau fare tei mataratara i te pae tahora. E ʻua rave mātou te ʻohipa tēnā, ʻo, ʻua pō e ʻo ahau, ā. Pereʻoʻo Marite paʻi ia, nō te mea te reira te ʻairaʻa a te tāvana, ʻo Pereʻoʻo Marite tā mai, mea nā reira ia mātou e pāpū roa e niho te haʻapaʻariraʻa ia mātou, te haʻamaitaʻiraʻa tā mātou arataʻiraʻa ʻohipa. Haʻamauhia i te matahiti 1980 ra, ʻaita te tōroʻa tūpohe auahi i te mea pāutuutu maitaʻi i terā ra tau. I teie mahana, ʻua riro teie tōroʻa ei tautoʻoraʻa nā te feiā ʻāpī e te mau vahine atoʻa. C'est très jeune, j'ai débuté. Mea ʻāpī roa vau i te haʻamataraʻa, 19 noa tōʻu matahiti, noa atu e ʻere hōʻē aʻe tino tōʻu e tō te tāne, ʻua ʻimi hoʻi ra vau i te mau rāveʻa nō te manuia i roto i tāʻu tāpura ʻohipa, e ʻere i te mea ʻōhie, i te haʻamataraʻa tei muri roa vau i te haʻapārahihia i roto i te pereʻoʻo, e i teie mahana, nāʻu e hōroʻa nei i te mau faʻaueraʻa. Devant et qui donne les ordres. Dans ce métier, en effet. I roto i teie tōroʻa tītauhia e haʻapaʻari i te feruriraʻa nōʻu nei, e moemoeāraʻa teie ʻia riro mai au ei faʻehau tūpohe auahi. Nā te hōʻē fētiʻi taʻata tūpohe auahi i te tauraʻa manureva i tūraʻi iāʻu. Te ʻoteʻoraʻa rahi tōʻu i te amoraʻa i teie mahana i te tiʻaraʻa raʻatira nō te pareara nō Pīraʻe, ʻia riro atoʻa vau ei hiʻoraʻa nā te uʻi ʻāpī. Doit être un exemple pour les autres. Taʻa ʻē noa te mau ʻati e tupu nei i roto ia Pīraʻe, tē rohi atoʻa nei teie mau faʻehau tūpohe auahi i roto i te ʻoire nō ʻĀrue. Nō te tāvana Edouard Fritch, e tiʻa e ʻia ʻāmuihia te pūai o te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire. Tei roto mātou i te tuatāpaparaʻa, teie ʻōpuaraʻa hōroʻahia mai e te tōmitera teitei, tāmata i te tāhōʻē ia mātou, tē tiʻaturi nei au ē nā te reira e haʻamaitaʻi te ananahi o teie nei mau taʻata tūpohe auahi tā tātou. I teie mahana, e 50 rahiraʻa rātou e haʻa nei i roto i te ʻāua tūpohe auahi nō Pīraʻe. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, piri i te 2000 taime teie mau ʻaito i te piʻiraʻahia nō te mau ʻati huru rau. E taui roa tā tātou tumu parau, inaha i muri aʻe e 10 matahiti, tē tonohia ra te hōʻē pupu rave ʻohipa, 50 rahiraʻa o rātou tei tihepuhia e te pū numeraraʻa a te hau e te reira, nō te numera i te mau haʻamāuʻaraʻa e vai ra i roto i te hōʻē oraraʻa ʻutuāfare, te parau ānei o te māʻa haere roa i niʻa i te utaraʻa, e mau tītorotororaʻa teie tei haʻamata e hia na i te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e tō ʻoutou tāvini. I muri aʻe 10 matahiti, tē tonohia ra te feiā rave ʻohipa a te pū numeraraʻa a te hau. Tere teie nō te tomo roa i roto i te mau ʻutuāfare ʻati aʻe iā Pōrīnetia Farāni nei, nō te numera i te tāpura haʻamāuʻaraʻa e vai ra i roto i te hōʻē ʻutuāfare, nō niʻa ānei i te māʻa, te utaraʻa e te vai atu ra, nō Winston Pukoki, ei haʻapiʻiraʻa teie nō te tauturu i te hōʻē oraraʻa. ʻEiaha ʻoutou manaʻo e huna terā, ē? ʻEiaha ʻoutou e huna te tahi mau mea. Faʻaʻite te parau mau, nō te numera nā mua te mau haʻamāuʻaraʻa o te mau ʻutuāfare. E pēnei aʻe, ʻitehia te tahi mau rāveʻa nō te tauturu, nō te haʻapiʻi i te mau ʻutuāfare māʻohi. Hau roa atu, e tītorotororaʻa teie nō te hiʻopoʻa i te mau fifi e fārereihia ra i te mau ʻutuāfare, te fifi mātāmua te parau ia nō te moni hoʻo o te oraraʻa, ʻia faʻaauhia i te matahiti 2015 ra, ʻua maraʻa roa te tārifa o te māʻa. Mea rahi te fifi tā rātou e fārerei nei, ē. Te faufaʻa tumu ra te taime, ʻoia nō te moni o te oraraʻa. ʻUa maraʻa roa te moni o te oraraʻa. Haere nei ʻoe i roto i te fare toa, mea moni roa, mea iti roa te hoʻo, mea rahi rā te moni ʻaufau nei rātou. E mau tuatāpaparaʻa teie tei tārenahia nō te hōʻē roaraʻa e hōʻē matahiti. 4500 rahiraʻa ʻutuāfare tei māʻitihia, te fā te ʻiteraʻa mai te mea tē tano ra te tāpura haʻamāuʻaraʻa e te fāito o te moni ʻāvaʻe. Cette étude, elle va permettre d'analyser les comportements. Maoti teie tītorotororaʻa e ʻitehia ai te mau haʻamāuʻaraʻa atoʻa tā te hōʻē ʻutuāfare e rave nei. Te pae nō te utaraʻa, te nohoraʻa, te haʻapiʻiraʻa, e te māʻa. Pāpū atoʻa ia te numera e i hea roa te haʻamāuʻaraʻa e putu ai, mā te ʻore e haʻapae i te moni ʻāvaʻe. ʻUa haʻamata te mau tītorotororaʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri e te tumu parau rahi e hoʻi pinepine mai nei te moni hoʻo o te oraraʻa. Terā e ananahi e iritihia ai te Taurua Nuʻuroa Fest i te ʻāua nō te fare Manaha i Punaʻauia, nō teie ra matahiti ʻāmui atoʻa atu te pupu Hei Tahiti, arataʻihia e Tiare Trompette Déserville, nō te faʻaʻite i tā rātou ʻahu rahuʻa nui, nō te ʻōteʻa matahiti 2025, nā reira atoʻa i te ʻahu nātura, terā rā e mea tītauhia e faʻaravaʻi i te mau tiare e te mau rauʻere, teie mai te mau haʻapāpūraʻa Naya Bennett rāua Céleste Oller. Faʻaʻite i te huru mau o te hāmaniraʻa ʻahu ota, te faʻaotiraʻa teie a te pupu Hei Tahiti nō te Nuʻuroa Fest. ʻAhu ota tei haru i te rē mātāmua e tē taiʻo nei piri i te 2000 tiare Tahiti, i niʻa i te ʻahu a te mau tamahine ʻori. Maoti tō rātou tiʻaturiraʻa tuʻutuʻu ʻore, i manuia ai tā rātou ʻōpuaraʻa. Mea rahi te mau pupu e horo i te vāhi hoʻohoʻoraʻa nō te mau tiare, te mau taime haere mātou i te mātete e Papeʻete, ʻaita e tiare faʻahou ʻua riro i te mau pupu, tītauhia ia mātou poroʻi i roto i te mau motu. Teie nei rā, ʻua fifi riʻi mātou nā roto ia i teie parau faʻaearaʻa, ʻohipa te FRAPP e tae noa atu te fare Tahiti Nui. Fifi riʻi mātou terā mau taime nō te mea, ʻua manaʻo mātou ʻaita tā mātou parau tiare e tae mai, terā rā, nā roto te aroha o te Atua, ʻua tae mai pauroa tā mātou parau tiare. Taʻa ʻē noa atu i te ʻahu ota, ʻua rē atoʻa te pupu i te pae ʻahu hura nui, ʻahu tā rātou e faʻaʻite atoʻa nā roto i tā rātou ʻori i mua i te feiā mātaʻitaʻi, noa atu ē ʻaita te taʻatoʻa o te feiā ʻori e tae mai. E iti mai te mau taureʻareʻa ʻori, mai te mea rā, raʻehia paha mātou e 80, ʻaore rā e 90 taʻata ʻori, nō Nuʻuroa, e tae noa atu nō te ʻōpaniraʻahia tā tātou mini heiva. Taʻa ʻē noa atu ia Hei Tahiti e ʻori atoʻa te pupu Te Maeva e te pupu Hō Mai, ʻāreʻa i te pae o te hīmene, te pupu Tamariʻi Tīpaeruʻi tae noa atu ia Tamariʻi Tepeti nō Parinui, tē tiʻa atu i roto i te ʻāua nō te fare ia Manaha. Terā ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou e mea tāmoni ʻore teie faʻanahoraʻa ʻo tē haʻamata i te hora 1 i te ʻāfa i te avatea i roto i te ʻāua nō te fare Manaha. E mai Tahiti, e haere roa tātou i Tuhaʻa Pae, e pau roa rā tātou i te fenua Tupuaʻi, i reira tei roto te tāʻatiraʻa Te Pū nō te Ao Māʻohi, i te parau nō te tāmāraʻa i te mau marae, teie faufaʻa i vaihohia mai e tō tātou mau tupuna e ʻo tei moʻe roa i teie mahana te fā, maoti rā ʻia ʻitehia tōna parau, e ʻia riro atoʻa ei mātaʻitaʻiraʻa nā te mau rātere, ʻo tā Samuel Ravatua Smith i haere roa atu e hiʻo mai, tumu parau rā teie e faʻaineinehia mai e Juliano Tautu. Mātāmua, i roto roa i te ʻaihere, ʻaita e haʻapaʻoraʻa. Te ʻaihere, te pūrau, mahuru ʻohipa atoʻa. Teie tā ʻoutou i ʻite nei, ʻua mā teie vāhi. Mai te ʻāvaʻe Noema mai ra tō rātou haʻamataraʻa, e tae mai teie nei, ʻua ʻitehia ē, e aha tō ʻunu. ʻOaʻoa rahi tō teie metua, ʻAiva Anatua ʻAʻai, i teie mahana. Inaha, maoti te ʻōpuaraʻa a te tāʻatiraʻa, tē iho faʻahou mai ra te mau faufaʻa tumu i vaihohia mai e te mau tupuna. Putapū te māfatu i te faʻatiʻaraʻa i te mau ʻohipa i ravehia i terā ra tau e te mau tupuna i niʻa i teie mau marae. Vāhi teie nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata i te mātāmua. ʻIa tere mai te mau taʻata atoʻa nā te fenua ʻē. Haere mai rātou, tē vai ra tō rātou vāhi e hopuhopu ai te papaʻi matarau. Haere mai rātou i Taputapuātea, e tapu rātou. Haere mai rātou mā te hau, e tae roa mai i teie vāhi. Te vāhi teie e fāriʻihia ai te mau rātere atoʻa. ʻĀrearea, tāmā, tē vai nei te marae ʻo Rapa, tē vai nei te marae ʻo Raʻivavae, tē vai nei tō Rurutu, tō Rimatara rā, ʻua tātarahia ïa. Nō te mea i te taime te mau feiā i hāmani ai teie purōmu, nō te tereraʻa pereʻoʻo uira, ʻua tātarahia te tahi mau ʻōfaʻi. Te pāpū i Tupuaʻi nei, e ʻere hōʻē, e ʻere piti, e rave rahi rā mau marae vai ra. I te vai nei, Hari Paepae Taʻata, tē vai ra Taputapuātea, tē vai ra Pūnoio, tē vai ra ʻo Tahiriʻura, tē vai ra ʻo Haʻena, e tē vai ra Hotutoa, tē vai ra i Mataʻura, te mau marae, mai te ʻaia, faʻaʻohipahia, ʻia ravehia, ʻia tāmāhia nō te hōroʻa i te faʻariro ei haereraʻa mai, nō te huti mai te mau rātere i niʻa iho i te fenua. Roto i te haʻapiʻiraʻa a tōʻu pāpā rūʻau, a tōʻu pāpā rūʻau, tāna haʻapiʻiraʻa iāʻu, mai te ʻaia ʻoutou ʻia ʻōpere, ʻia ʻōpere i te ʻāʻai o te fenua. Mai te peu ʻaita ʻoutou e ʻōpere, tē huna ra ʻoutou i tō ʻoutou maitaʻi. Il faut tō ʻoutou ʻāʻai e ʻitehia i terā vāhi, e i terā vāhi. Terā tāna. Terā te faufaʻa ʻia ʻitehia tō ʻoe parau. Nō teie taime, nā te tāʻatiraʻa Te Pū o te Ao Māʻohi, turuhia e te SEFI, haʻapaʻo ra i te parau nō te tāmāraʻa. Terā rā, tē vai ra te tahi piʻiraʻa nō roto mai iā Patotua, ʻoia hoʻi. ʻA ʻimi mai te rāveʻa, ʻāmui paʻi, ʻāmui te tāmāraʻa. ʻAore rā, ʻa rave mai tā ʻoutou tuhaʻa. E nehenehe atoʻa te tahi mau marae ʻia tāmā atoʻa hoʻi. Te faufaʻa roa, faufaʻa roa tā tātou mau huaʻai tamariʻi. E nehenehe paʻi rātou ʻia ʻite te reira. ʻUa riro te mau marae atoʻa i Pōrīnetia nei, ei mau vāhi moʻa, patuhia e te mau tupuna, mau vāhi haʻamoriraʻa, ʻaitauiraʻa manaʻo, tāmāʻaraʻa, ʻia faʻaiho faʻahouhia tōna parau, nō te mau uʻi, nō ananahi. E mai Tupuaʻi, e pau roa tātou i te fenua Rurutu nō te haʻafaufaʻa i te parau nō te faʻaʻapu, te tanuraʻa taro iho ā rā, tei riro ʻai taipe nō teie fenua, e ʻite mai ʻoutou 35 rahiraʻa tā fenua, tei faʻataʻahia nō te tanu i teie mau māʻa, nā reira i te mau ʻōpū fētiʻi, mai iā Pierre Manuel, metua tāne teie e ora ra i te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua fārereihia atu ʻoia i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ʻo Mātai Horai. Teie, nānamu, nā pua atoʻa. I Vaioru, Anau, teie hoʻi te tahi o te mau faʻaʻapu taro rahi nā te mau ʻōpū fētiʻi, e ora nei tāne teie nei. 18 huru taro faʻaʻapuhia i teie mahana. Te mahana ʻura, te ʻapo, te vareʻau, tanu, ʻatuʻatu, hōʻē matahiti i muri mai, haʻamata atu ai te ʻōʻotiraʻa. Tia viʻi taro mai ʻō mai te mau metua ra. Ā? Te reira metua e tāna ʻuaʻai, tāna viʻi taro, tāna vaʻe tanuraʻa taro. Ā, mea tātaʻa maitaʻi, ā? Mea tātaʻa maitaʻi e te vaʻe tanuraʻa taro ia te reira ʻuaʻai, te reira, te reira. E tae roa mai te tau ia mātou mau tamariʻi, ā? ʻŌpū fētiʻi nā terā e ʻohipa ra nei hoʻi teie tuhaʻa fenua? Ā, parau iti, e parau ia paʻi, mau taʻata nō tumu paʻi, i nei tāne teie nei, ā? E te mea te ʻo e, nā, ʻua tia paʻi te mea, Te uʻi taro raʻi roa e rurutu nei, ā. ʻOre mea tanu aʻe noa. Mea nānā atoʻa nei te pō. ʻA tano te mau pō maitaʻi, ʻa mau pō pātātara ʻāvaʻe, ʻa mea tāne mā, taʻaroa mā terā mau pō, ā. ʻIa tanu. ʻIa tanu atoʻa nānā atoʻa i te tai. Tai tere, tai marō. Taro ʻuaʻua noa ʻia vai. Tae atoʻa ʻuru, mona te, mona te. Taora te mona. Te taro nō te tataʻuraʻa, māʻa atoʻa ra nā te mau ʻutuāfare, faʻareva hoʻi Tahiti nō te hoʻo. Te māʻa, ʻaore rā te rāveʻa faʻaitoitoraʻa i te ea o te taʻata, faufaʻa nā teie nūnaʻa, poroʻi atoʻa ia Pieri Teuʻi ʻĀpī, nō teie fenua. ʻIa māuruuru e tō tātou mau metua. Tā rātou ʻāpīraʻa ia tātou e ʻite mai tātou i te taime i tiʻamāʻana. Parau mau, pae nō te taro. Hōroʻa moni, ʻore e tae e terā mau moni raraʻi, e ora rā ʻoe, e ʻamu ʻoe, e ora tō tuaʻare. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.